devo fare il torneo mi ho bisogno per vivere mi serve la mega casa devo sciopare soldi insufficienti no questo non va bene devo livellare no livellare no vabbè ciao andiamo no spara eh no già li siamo bene già li siamo bene prego dammi la pallina ma cosa hai visto si oh oh morì no ho fatto la sua parola volevo tipo un bravo si mi ricorda un bravo boom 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 mio eh si si è domani no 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 domani sera cosa faccio c'è non so c'è la super no ho fatto male ho fatto malissimo ho fatto male ho fatto più male del tuo passo donna madonna via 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 cos'è cosa è successo per voi è super gadget morì so awesome che si fa siamo qua finchè non fa più le summa Vabbè, io non mi nascondo qua dentro perchè non fa supplementare Noo, capo! Fuori! Ce l'ho sotto a ciò PS Ti prego ti prego Mr. Patata, Mr. Patata, Mr. Patata, fa qualcosa! No, no, no! Bum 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 Donna! Mi mancano 20 secondi e siamo 0 a 0 No, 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 no Dobbiamo fare gol! Dobbiamo vincere! Edgar non va bene! Edgar fa cacare! No, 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 no! Sì, come facciamo a fare gol? No, lo sapevo, lo sapevo! Fa schifo Edgar, leva subito No, non è da vincere se... No, è da vincere se... Chi ho metto? Sì, sì, sì Ma io ho fatto madre Spacco il muro Nonno, sorry il tuo nonno Sorry Mi preoccupo io Ragazzi, ci provo ragazzi Non ho fatto niente, non servito a niente sto colpo No, no, se no, quello va all'angolo Rigenera In tempo, in tempo, in tempo Spaccateli Non lo godo No, no, no Ma quello non si muove Madonna, perché ho dei compagnini Pum Pum Poi, quello là, devi morire, se no non posso fare gollo No, vedi che se non muore non posso fare gollo Quanta cosa, spiega tutto il mio caso Muori Sì, sì Muori Sì No, no, ti preoccupi Non bruleva da Non cacchio Goal Goal Madonna, sì, sì Goal, goal, goal Goal, goal Goal, goal Goal, goal Goal, goal Aspetta, quante Ah no Non so che mi ha dato una moneta Mi ha notato quei cosi Non mi ricordo, i gettoni Ci ho giocato uno da un po' stasso Sì, domani Domani notte Bravo, caricalo Sì, non ho bisogno, non ho bisogno per vivere Tu cosa vuoi fare nella tua vita? Bullet sword Tieni la palla Perché gliel'ho data voi? Aspetta Quelli hanno la super Non è possibile Muori Ma dove si Aspetta, aspetta, aspetta Vai, ha preso l'ossetto Guardala Boom Boom Aspetta Libero la strada Dai ragazzi, vedete Ho liberato la strada No Yes Yes Mori, mori, mori Mori, mori Mori, mori Mori Vado nel bagno dai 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 si senza non ci ha toglie da me nemmeno che una sblocco mille cose stavolta è la fine del mondo ce lo puoi fare no è troppo grasso raga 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 corri spaccategli l'osso no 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 la fine del mondo ma che cosa vuoi fare spero allontanatevi ragazzi allontanatemi vai per è morto corro vai lancio no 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 l'ho lanciato no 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 bullet storm non ho funzionato niente c'era l'universo davanti a me ho fatto pure male passardissimi l'universo davanti a me l'universo davanti a me l'universo davanti a me no comunque se lo vinco lo sblocco mai no aspetta un attimo se io vinco il torneo non lo manco mai domani dai ma che questo forse me lo da no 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 se arriviamo la pezzo che c'è addy ci sono solo i zai click data data c'è abbastanza muro nei ho fatto bene A I A Siamo da loco Proprio Quando c'è Mamma mia Marcellone No No Mio fratello No mio fratello malvagio Può andare signora Mi può andare Me ne occupo io di questo signore Non è vero Sto scherzando Scappo No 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 Lei signore deve morire No No Jackie Ma tu Jackie Ti odio se stavi ferma Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Mi chiamavo Ma l'avrai anche tu Oh madonna Edgar fai cacar Edgar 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 Il primo c'è sempre mio fratello malvagio che rompe le pille no mio fratello malvagio no riprendi vita invece di perdere tempo mori mori non c'ho colpo spreca tutti i gadget che è ma che me lo passi a fare no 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 bravo no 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 sempre il primo bravo piazza questo madonna si si mi ha fatto la mia voce morta spara no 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 spara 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 c'è chi spara no corri ce la faremo mai lo fareggiamo a meno che io non faccia qualcosa di ma poi dove vado mio fratello malvagio gli odia no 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 non ci riesco no ma qua facciamo pareggio no c'è ok non ci ha dato la partita per essere sì infatti abbiamo fatto tanto pareggiato no no ma che c'è no ma sto capendo già niente mi genero mi freddo muori male dai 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 un colpo devo dare e vabbè 10 di vita ma qua dovevo vincere e mezza è fastidiosa sì non ce l'ho manco e mezza no i miei amici sono morti tutti sono rimasto l'unica in vita dovrò salvare i miei amici dalla morte ci sto parlando di tutti i modi tutti i modi possibili di qua no no ti odio ti odio eee colette qualcuno no no non sono morti tutti non è vero no sono morti tutti però tutti i modi ma tutti vivi no soltanto em muori male muori male si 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 molte male no no qua hanno fatto collo l'ora perchè non c'è tempo non c'è tempo lei è nu non c'è tempo che mi hanno fatto collo ma cosa vuoi fare muori male se lo facciamo oddio ho di uno in supplementari mi so si solo un po' di super solo un po' di super lancia tutte le super che hai no un po' tutte un oh oh yeah oh yeah pure missione completata oh yeah 920 due due livelli a casa vai da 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 skip luminoso voglio livelli livelli 1 vincere giro sto andando in partita per ora quanto ne devo vincere quanto ne devo vincere quanto ne devo vincere mmm una per avere per avere una mega cassa poi lo video mi presta solo uno ma che parlo mi prezzo tutte vabbè ora siamo stati vediamo cerca cen coco ragazzi no mio mio fratello è è malvagio no di nuovo lui è ritorno noo raga no raga no è evaluating non è possibile è possibile DAN NOOO 良 la famiglia è qua no no questa la perdiamo perché è difficile ci sta il mio fratello malvagio Shelly e Edgar in tutte le partite ho incontrato Edgar no Edgar è troppo P vabbè senti vanno a gol vabbè comunque ho ragione ho perso tutto vabbè si dai ti provo farmi un'altra quattro ora non ho visto chi c'è ma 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 è musica sono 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 scappa eh volevi allora vai tu bull vai per primo io mi occupo delle persone che ci vogliono male per esempio quella là vai vai rallenta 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 no lo sai perché l'abbiamo perso perché la posta era chiusa alla super sono l'eliminio mi tempo ci stun è meno o meno quello cerco di rilanciare ma quelli sono l'otta tra bull eh bull no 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 la vita è brutta no dai odio Frank dai che palle quando spara ho tolto un tempo non voglio perdere stavolta no stavolta no ho spiegato la super inutilmente no povero Frank è stato mangiato ce la puoi fare? ce la potevo fare quello come si chiama? chi è stato? è proprio bene dai dobbiamo fare pareggio mi stanno venendo tutti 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 quanti ce l'ho io? devi soltanto stunnarli stunnali si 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 sono stato io a casissimo si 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 big old bunny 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 no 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 lui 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 bastardo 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 di merda Bastardo Che è un tentativo Vabbè aspetta no ho visto il brutto Che posso shoppare Tipo altre Posso shoppare se non sbaglio Con 300 euro Io ne ho 300 euro Quindi ne ho 80 Pane pepe Pane pepe No di nuovo No allora no Io non ho emza Ma che avremmo Quelli Sono pro Eh questi sono Cavoli e male Tanto quando ho perso Dammi i euro Donna Via Via tutti via dovete andare No non c'ho vita Frank Ti odio Frank Perché non Fai qualcosa Frank Ma perché sei venuto Tutti con la super Ma che cosa usano Tutta sta gente Il gianto di oggi Non sa manco come si No vabbè questa usa emza C'è roba No ma non mi si carica Manco la super Quando è la prima volta Che mi si è caricata la super Mai No mi si è caricato Però non ci arriviamo Ci provo Aspetta Mi ascolto Tra i cespugli Spaccato tutto No ma proprio mi segue a me Abbiamo 44 Eh vabbè Spanano in 3 secondi Poi Frank No Frank Doveva arrivare Tipo alla fine E Doveva arrivare alla fine E stunnargli là Ma non li ha stunnati No qua La perdiamo Questo è pure l'ultimo Spanano gli hacker in mezzo Cuori te Dammi la tua super No vabbè ovvio Sti qua con le skin Incredibili Però mi scioppo il livello Mi scioppo il livello In ultima No non mi ha dato il tempo Era vinta Però non c'era il tempo Posso sciopparmi il livello? Sì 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 Buga buga Sì Sì Sparco tutte le gemme Sì Domani Carl Carletto Calmissimi Calmissimi Già iniziamo bene Raga Io vado Ho visto Jackie Quindi meglio che torno indietro Quando c'è Jackie Quando c'è Jackie Quando c'è Jackie E' la fine Madonna L'ha stu Ma posso L'ha distrutta No raga no No Sparco Ma Ma Dovevo fare quella cosa Se Domani Carica Hanno ucciso la bea Vado Corro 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 No ma perché Jackie Toglie 70 Ma forse costa più di 30 Ma Vabbè 50 Forse ci sto No E qua non ce la faccio Ui C'era almeno uno Non me ne frega Uori No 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 Spam No L'odio Dynamite Non l'odio più Ho salvato sta palla Povera palla PS5 Sì Giù Ok ho spaccato il muro Però ci sta Dai Spaccare il muro PS5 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 No no Ti odio Ti odio Ti odio Jack Ti odio Mi spam Mammo Spaccate Non mi affetti Brrrr Cosa ho fatto Non lo so Spara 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 Sparato No ti vuoi tu No ma poi ci sta Bea Beh è la più fastidiosa Di tutte Tutti Ti lascio la pallata Per terra No raga no Muori Pi La devo buttare Non me la butta Muori Finita la sua gadget Muori Spaccati in due Spaccati in sette pezzi Presi proprio Presi in bocca Pum Pertati per terra Sette Forse avevi sbagliato Non volevo Brava Jack Che fa quella faccia Ti amo Quella faccia Della pezzi Si vede Si vede già Dalla faccia No dai Guarda lì Mori Mori E vabbè pure Sakura Spike Sakura No ma almeno ha poca vita Spike Sakura E anche Spike Però Facciamo la vaccinatrice Ci sta Sette Che scherzavo No però da vicino Fa un botto Però grazie a Edgar che ha dato tempo Alla gente A me ha già di spawnare Ok no c'è da più No No Spaccato la super Mori Aiuto Bravo bravo Vai spaccato Anche Edgar E Edgar Che cosa ho detto No no Dio Dai Dai Manca poco Manca poco Appena si carica la super Lancio Una delle Corri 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 Spaccami Tutti Non la speco Non la devo sprecare Tanto è usile Allora No Poi vado Non posso Devo forse stare qua I miei amici hanno bisogno di me Sono inutile Vabbè spero la mia cosa O meglio posso aprire la mia carcassa Quello che volevo fare infatti Uccidilo Vai No Dai Potremmo fare go Vabbè Troppo d'altro Potremmo fare go Non posso caricare la super C'è Non mi dà Non me la fa caricare Non c'è Nessuno Che me la fa L'ho caricata Poi ride pure Non mi ricordo L'insulto Però non mi ricordo il nome Vabbè Non so Non voglio vedere Quanto Quanto costa La prossima Ma come Mi hanno un'altra A disposizione Non dovrebbe essere finita Un'altra Un'altra disposizione A caso È fastidioso Sì Specialmente quando c'è un Danimo Con le skin Ho sbagliato ad entrare in scena Buttata via Buttata via Buttata via Buttata via No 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 Vedi Perché fanno così Perché non lanciano la palla Fanno botti Diretta Guardate qua Spara pure Ehm Vabbè Ma poi di quanta vita C'è un milione Che fa un milione Di danno E non può Vabbè Sì No Ma la prossima Costa 49 Shoppato Mi gemme Mi gemme E' per questo Lo sto facendo Solo per te Addio C'è un bel Vi ho voluto bene Non me ne frega Allora cambia solo Bruner Mi metto Che mi metto Non ho una idea No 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 Che palle Le pute Sono più scherze Del gioco Ci provo Mi escono qua dentro Io ho stirato il mondo Vediamo Mi metto qua Però no Non devo mettermi qua Ma perché me la passi Non serve a niente io Ve lo date Adesso basta spararmi No Corri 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 Cerco di andare via No Non ci riesco Almeno riesco a scappare Sì Però Madonna sì Ok Sconcluso la cosa di Amza Ci arrivo là No Non ci arrivo Amza è una cica ma là Sono andato là Soltanto per aprile Soltanto per aprile Aprile Maggio Giugno Luglio Settembre Sperano tutto il mio tempo qua Ho aperto Ringraziatemi Invece di fare stupidi umani Non giocano così Oggi volevo parlarvi Della morte Di il primo Povero Ma come fai a ricaricarti La super Senza Boh No Boh No Bruller No La parola Sto facendo 34 minuti No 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 Non funziona 30 secondi Domani Facciamo un altro call Dammi la super Passate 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 Non c'è tempo Non c'è tempo Non c'è tempo Ci sta Embez che ora mi spara all'infinito Non c'è tempo Ci sta anche quello E tutti ci stanno Non manco là su No ma ragazzi No ma c'è Embez è troppo È troppo Con Embez non puoi fare niente L'unico modo che puoi fare E' spiegato I soldi In un gimento Vabbè tanto il posto Non lo vedo Ma che c'è Parla Ascolta 80-90 100 110 130 130 Quanto posto sto posto E mi infatti Metto un altro brother qua No te lo scordi Lui Boh Bull Questa qua Shell Mi metto Tanto questo video Non me lo può mai Caggregare Non so chi mettermi Per vincere Non so chi mettermi Poi metto I miscelli Non posso più tornare indietro Questo è l'ultimo tento Eeeh Ma femmine contro team Maschi Però c'è una femmine Quindi il team Normale Ma perché usi la sua bella Cosa scherzi Su qua Usare la sua Smantellate Smantellate Bravi No appena io Voglio avere Grazie Grazie Posso andare Grazie Mi fanno andare Grazie Grazie Gentiluomi Grazie Grazie Ti voglio bene Sto scherzando Non vi voglio bene Fate schifo Corre Non ti preoccupare Bull Una bella sorpresa Via No 12 No 12 Zero Inutile persona Creata inutilmente Ho tolto pure i video Perché tocco il joystick Mi smantello di stupido Di stupido Tu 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 do Regionale di stupido Babacubu Nunc Miriam Ci provo ok PS5 City Il T replied Non volevi C'è il fatto C'è il fatto Sto qua da mezz'ore 37 minuti qua Miele Non mi piaci C'è il miele è buono Sì però tu no Sì domani domani sera Domani andiamo in discoteca Per supplementare noi dobbiamo uccidere ancora quelli Ci provo Ci ho provato e ce l'ho fatto Vabbè senti Non ho giusto No ma non dovevo farlo Le persone inutile sono Guarda come camminano Camminano sexy sexy Ci provo Potrei fare un salvaggio epico Sparate sparate Non ho super Ma ce l'ho invece Però non lo dovevo spiegare Bamboleo Avevo 30 secondi Io l'ho dato Io l'ho dato E niente Pareggio Almeno questo cambio Cambio Pistone che devo affrontare Ed è peggio quello di Che devo affrontare adesso Ma c'è stato il team di prima Ma c'è stato il team di prima La mia vita fa cacare E' lo stesso team Però No il team E' lo stesso Domani Domani è festa No domani non è festa Però Super tattica questi usi E' domani domani Sparo Ho liberato una strada però Senti Basta Italiano Tuo nonno italiano Non ho gemme Vabbè senti Ultimo box Ma è ovvio Spreiii Spreiii No no Che pavle questo gioco Vabbè ciao ragazzi